pa kita, waray kabaraka, puro katatawa. An mga hingyap patongin paambi, hakada adlaw magkaupod pirme. Yan na may taksa na nga pamilya, may trabaho ngan lain nga obligasyon. Kundi bisan guti ay laang higayon, ang trupa waray good mabag-o dayon. Kung magkirita naliwat kita, sugad lagi hapon hanuna nga adlaw. An katawa nagpabalik nga haw, waray good na bag-oan aton kalipayan. Trupa lagi hapon kita, bisan naglabay na an mga katuigan. Ang pagkatrupa diri mapapara, haamon mga kasing-kasingan huna-huna. Kung magkakaupod magkirita, sugadhan una nga waray kabaraka. Bisan may tagsa na nga pamilya, trupa lagi hapon kita. May iba na nga hirayo ang urukyan, may iba liwat nga tagsa na andalan. Kundi kon may pagkatirirok, waray bis usa nga diri malipay. Ang panahon mahimo magbago man, ang buhok maputi, ang edad madugang. Kundi ang tinuod nga pagkasarangkay, waray katapusan, waray kabagohan. Trupa lagi hapon kita, tugtog maging lagas na kita. Hakalipay ngan hakasakitan, magpapadayon ang kalipayan. Kung may usa nga manginahanglan, adadayon ang ngatanan. Kay diri labar kadaan amon, pamilya na ang trupa namon. Bisan din kita pagdaraon kinabuhi, kung magkita-kita kita liwat, sugad lagi hapon una, trupa lagi hapon.